Amasan Matthew bung 3 chang 11 hin sim inge kate. Lungheina dinga keiman tuija baptize kachansah bou ahi. Amavang khonunga hungpa keima sanga chungnung jo ahi. Keima akengchot choi dinga jong kilom kahipoi. Amatah chu nangho Lhagao Theng le meija baptize nachansah dingu ahi. Abanin Solchahte Pathen natoh ho bung 2na chang 1 a konin saulou thim gasim lhau hite. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat a umkhom ahiuvin. Chuin phulou helouvin vana konin hui hattah nunggin bangin ahung nungin atounau in chu adimsoh jengin ahi. Chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhen jalin aluchung cheh uva achungin ahile, amaho Lhagao Theng adimset tauve. Lhagaovin aseidoh bangin pao chom pao chomin thu asei pan tauvin ahi. Chang 14 a sim kit ute. Ahin Peter 11 chutoh adingin aw sangtah in asamin ajauva, Juda gam mite le Jerusalem a cheng ho, nangho nabonchauvin hiche hi heuvin. Chule kathusei lungna changin ngaijun, ijeh inem itile, hiteho hi nangho ngaito banga lengpi twi kham a ahipouve. Tu hi vai ahi nalai pouve. Ahin hiche hi Joel themgao sei chu guilhunga ahi bouve. Pathen in athu isimdoh ho ibonchauva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Kipa um isauve, tuni hin Pathen thu hi sautah sei ding kanom pon, ahivangin muntin hi kila khom hen lang hile, kisei hen lang hile, kanom in ahi. Pathen aphat dan dan hi kave nai hile, mihem ahin sem a kona mihem hi ama thah ding hi kicha mama jeng Pathen ahi je ti hi tuni lha hin, tuni vai a hin iseidoh nom uvin ahi. Ama lim bang bangin Pathen in mi asemin, amisim hi adei bang tah a asem ahivangin, adei bang tah in achon jou hih mama in, akhoh mama ahi. Eiho hin thingthem bol ho toh ga tekah ding hita hen lang hile, pasal khat in table ham ahilouva le chair ham khat asem a, adei bang tah a asem chu atunna lai lai a kitung thei. Ahilouva le akoina lai lai a akoi thei bang cha hi hihen lang le, Pathen hi suhlungdong in um hih beh jeng inte kati ahi. Amavang Pathen in amisem hi aloupi val behseh in, ama bang banga asem a, hettheina jong, chihtheina jong ape ahije. Bible chu ive na hile, gul chu ahungin thilsem ho lah a aching pen ahijeh in, numei Evi chu ahung lhemin, ven, Pathen in nangma koma, nangma hi hiche theiga hi nehih nati ham? Nehih nati lou mala la, aphung jong natoh kha lou ding ahije ti ahi. Hia chun hilchetbu khat, English paova commentary khat kaven ahile, hitia asei chu, nal tah hi chu. Hiche thu hi Evi koma asei hilou hile hi, amavang Adam koma asei in, Adam in Evi koma asei son joh ahin. Ahivangin numeinu chu akam afel tave o, athem dan dan chu. Pathen in ama koma asei bang bep bep sanga hoijo aseidoh chu. Hia chu aphung jeng jong natoh kha lou ding ahi ti hi Pathen in asei hilou pi a. Hijeh chun, hilai chu, themcha khat chu kapap jeh chun, gul chun, iti ahin loi dem kihe talou. Numeinu chu, thingphung chu tah hin nam bei in ati chu. Ven, thingphung toh, thingphung chu natong kha tan, ahivangin nathi poi. Hijeh chun tunia hi, aga hi ni jong le chun nathi lou ding ahi. Mo a Pathen in, ama bang banga namit lam ahung kikeh uva, nachih ding chu, athi nahi je, ahin ti tai. Hijeh chun numeinu chun, chi jong ahung nom tan, imalam jousea, Pathen toh abah ding chu agel ahile, athanom mama jengin thei chu aven ahile, aduchatna chu asang lheh jeng tai, ati chu. Hiche jeh chu, ama jong chun, hiche chihna, themna, ngaichatna, sapten desire, atiu chu. Mihem khat in ngaichatna khat anei pa, ahilouva le, thanopna, lungjat anei pa chu, ama hung umin hichea kona chun, chonset ahung kipan tai, ti ahi. Hijeh chun Pathen in atilou bang bangin ahung um tai. Hijeh chun tunia hi mihem in chair ham, table ham isem a, itun bang banga chu mihem um thei hile o. Pathen in ami sem chunga hi kisih lou ding ahi. Amavang, hiche chu hilouvin, Pathen in asem mihem chu chingtah a asem. Ima jouse hesoh dinga, ahilouva le ima jouse a hi pangthei soh dinga, hetna bukim a hin sem a, ama tobang banga hin sem chu ama douvin ahung pang tan ahi, ti ahi. Hijeh chun mihem hi Pathen in ama tah mong mong chu akingaito in, ami semsa hi ngal pai jeng thei la hilou, notthap jeng thei la hilou jeh in Pathen ama tah chun mi asem pa chu, mi asem nu chu, mihem asem chu iti lhatdoh kit ding ham ti hi aboipi ahi, Pathen loupi hen lang. Eihon, mihem iti chun kisem man lang le, kathu bon ngailou, aso so so hen lang, ahi tan he, iti thei mai ding, tahsan um in ahivang, Pathen mi ngailutna vang, aloupi mong mong e. Hijeh chun, ami hepina chun, asemsa chu, mahtha a um ding chu anom tapon, hijeh chun, alungdei lou lam tah a umna a kona lungdei tah a asem kitna, ahilou lungdei tah a um kit ding chu Pathen aboipina khatna na hung pang tan ahi. Ipi ahin boipi tam sopite ho? I kilo le pha ding ham ti ahi. Ama toh kitoh theina dinga, ama toh akingailut kit theina ding uva, alunglhaina dinga chu ipi hung doh ding ham tia le, lhatdoh ngai. Aven, ipi ham kilhatdoh le pha ding o, ti hin ahin ngaiton. Kelngoi nou thisan thengsel adam thei tah. Aveise jong hilou, hichea chun kilhai hen lang hile, ti ahi. Ven, Pathen in eingailut dan u hi, iti kidan hitam? Eiho jal in kelngoi nou chu tha a um a. Chuteng athisan a chu lhatdoh ding hi agot ahi jeh in, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tunia laiya tou ho se jong hi Pathen lhatdoh nom te chu ihiuve. Ikingaito ahile, themmo jong ikichan maithei, hoimo jong ikisah maithei, ahilou ahile, lhasam jong ikisah maithei, deium dinga jong ikigel lou maithei ahi, ahivangin Pathen aphan, Pathen a dingin deium chet ahiuve, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun Pathen in ahin lhatdoh ding ahin sem tan. Mihem khat chu achonsetna ahile, akilhatdohna dingin kelngoi nou chu ahin sem tan, kelngoi nouva kilhatdoh dingin thu ahin tan tan. Michonsen thempu koma kelngoi chu ahin poh ding, chuteng chule mipa chun, achonsepa chun kelngoi luchang chu athom ding, chuphat tengle kelngoi chu alol at, alol tan hiding, chuteng chule athisan chu lhenga koiya, akhutpah ho ahi, akhutjung ho ahi, adih kona, indan chung sungnunga, thempu ho jeng jong kum khat a tampi vei alut theilouna, khatvei sese alut theina muna chun, hiche thisan chu achoi tan. Michonsepa dingin lhatdamna agasemdoh tai, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun michonsepa chu chonphan akisim tan ahi. Amavang hiche chonphatna chu sopite ho, kum ijat pi tah adailou ahi, kum khat sese ading bou ahitan ahile. Hia chun nang nalung akim vangin, kei kalung akim vangin, Israel mite ho alung akim vangin Pakai asempa, eisempau alung akim jou poi, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun ilo ding ham tia ngaito kit tan. Hijeh chun hiche thisan a kilhatdoh hi, kamite ho hi, kum tamtah chonpha kisim theilou ding ahile, ipi kabol ding ham ti hi aman aboipi pen tah hung hi kit ta. Nangin nangaito ahilou ve Pa, vete min neilhatdoh hi, kum khat sese ding bou hi kanom poi nagati na jong umpon ahi. Abraham, ipu Abraham, Isaac, chuteng le ipu Jacob ho ana kiphin jong ahi deh pon ahi. Adam akiphin poi, Evi akiphin poi. Ahilou le Pathen mi manchate ho, amaho chu kiphin ahipouvin ahi. Amavang Pathen mihem ngailupa chu akiphin tan, ama le ama akiphin kit tan. Ijeh inem itile eiho ingailut jeh uva tonsot a dinga hilouva, amavang kum khat sese ama toh kihou thei, ama mitmu a michonpha ikoi aum, akium hi ama dingin achom beh in ahi. Hijeh chun agel in ahile, amisemsa hinga, achonphatnau jong kum khat bep ahi ding chu anom poi, Pathen loupi hen lang. Hia chu tonsot a amisem chu huhhing a um thei a, chonpha kisim thei a, achonsetnau noimangna ding chu Pathen amatah akingaito kit in, lung ahin gel tan, vana hihen lang, leiya hijongle, ipi thisan in alhatdoh thei ham, ipi in asuhlungdam ding ham ti hi Pathen ama kingaito ahibouve, nang kingaito nahipoi. Kei kingaito kahipoi. Israel ten hiti hin bol u hite atiuva Pathen henga alhut lou hi naisai lou ahi. Amavang Pathen amatah in amisem ho chu iti lhatdoh ding ham ti chu aboipi ahi jeng. Hiche ho lhatdoh dinga um ho chu tuni hin, hiche phat laiya mi ho seh ahipon, tunia hilai muna houin kai ho jouse jong hi ibonchauva hi Pathen ngailutna changte chu ihiuve, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tuni hin Pathen in eingailutnau hi iti kidan hitam ti hi isei nom jou ahi jeng. Ale ipi alo hitale. Akingaito ding dan hi kangaito na hile, vanchung jong avena, ipi kilo hen lang hile, kamisemsa hi tonsot in, tonsot hin kem louvin, ahilouva le tonsot in kei toh kakivop thei dem ti aboipi hiding ahitai. Kelngoi in kalhat in, kelngoi thisan in kalhat in, kalhai in ahile, ahilouva le kathoi in ahile, iti ding ham. Kalhai in ahile. Hia chun la, kum khat kal kei toh kakihou thei ding tapon. Tunia hi ipi pen tah in ama hi alhatdoh ding ham tin, Pathen ama le ama hung kingaito chu aloupi tave o. Pa chu Chapa in ahung kisem tan, cross a kikhetbeh a, chuteng le athisan hung kailha ho, michonse ho khut a hung thi a, ana tenga hung kidotna, akhut maha ho thingkil a kikhetbehna ho, hiche thi ho chu hung long a, Nangma, keima eiho jouse, ichung uva hi, hung longlhan. Abanchai thisan ho, athisan chu ichung uva hung longlhan. Ichung uva hi hung longlha a, ihin lhaolhah teng le. Hia chu Pathen alungdamna ding chu ahin kingaito doh thei tan. Hijeh chun hiche natoh chu ahin pan thei tan ahile ven. Calvary a Christa thisan chu ahung longin, nang le kei lhatdoh ding le sop theng dingin hiche thisan chu ahung long tan ahi, Pathen loupi hen lang. Hiche laitah dinmun a chu ding ihiuvin. Chuteng le, hiche masang jep cha, i Bible chang sim u chu ven ahile, hitin ahin sun tan ahi. Lungheina dinga keiman tuija baptize kachansah bou ahin, amavang khonunga hung dingpa keima sanga chungnung jo ahi. Keima hi akeng chot choi dinga jong kilom kahipoi. Amatah chun nangho Lhagao Thenga baptize nabol diu ahi, ahin titai. Pathen loupi hen lang. Hiche nikho chu tunia hi imu ahi jeh in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hitobang banga chu John, Pakai Jesu baptis bolpa, John Baptist in phatecha boncha khecha ana het ho jong ivet na hile, Pathen mi lungsetna le athilbol theina, aloupina ho, eiho ding jousea apanna ho hi kavet na hile aloupi tave o, ti kal chu adang hi sopite ho sei ding beihel in kahe bouvin ahi. Tuni hin nathilbol khel jeh a, jan hi athil nagasuhset jeh a, Pathen nachunga lunghang jing jeng ding ahitapoi ti jong hi ngaito le chun kanom in ahi. Mihem thilbol khat mai jeh a Pathen lungdamna hung potpa hi bei ding ahipoi. Nalungthim a nagel a le, themmo nakichan ahile, Pathen chunga Pathen jal a, hesohna jal ham khat nathohna ham hi khel hilouva, nachonsetna jeh a hi deimo a nakingaito nalai ho hi tuni hin Pathen in tunia hi nasop thengna khat ahi jeh in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Veuvin, hijeh a chu ipi ahin sei tam itia le tuni hin. Lama Baptist John in ahin sei bang bangin, vete uvin, baptize ana kibol nidang laiya, tuija baptize kibol chu ipi ding ahi ti ham. Mo nalung naheina diu ahile kati ahi bouve ti chu la. Hiche chun ipi thupi tah asuh behseh lou hile kilom. Amavang hiche chu symbolize. Thil khat vetsahna dinga ana kibol ahin. Christa a hinna thengset chuteng le loupina imuna ding pa vang chu kamasanga, kanunga hung ding pa hin aboncha keiya abol ding ahi, ati chu tuni hin ahung guilhung in ahi. Veuvin. Hijeh a chu solchah thilbol ho hi ivet na hile kidang tah ahi jeh. Nanghon Jerusalem hi dalha hih uvin, Pa thutep keiya kona najah u ngah jing un lang, ijeh inem itile John in baptize ana chansah ahin, nangho vang tukal a lha ni phabep jou teng le Lhagao a baptize nachan diu ahi, ati tai. Hiche chu Pakai Jesu thina jou nung, thodoh kit jou a kona hi ni 50 ni teng chule 7 weeks akichai teng le ni 49 ahung kichai teng le hung hi ding ahi ti ahi. Hijeh a chu na umna ho chu dalha hih beh uvin, Jerusalem jong dalha hih uvin, ijeh inem itia ahile, keiman, John in tuiya baptize achan ahin, nangho vang tukal ni phabep jou teng le Lhagao Thenga baptize achan diu ahi ti aw chu ahung doh tan. Tia chu hilai Bible chang hi ivet na lungdon umtah khat, ngainom umtah khat e. Hiteng chule nahon tha nanei diu ahi ti ahi, sopite ho. Amavang Lhagao Theng nachung uva hung lhun teng le nanghon thahat nanei diu ahin, chule nangho Jerusalem a jong, Judea gam a jong, chule Samaria, chule leiset chung jouse kolmong geija kathu hettohsa napan diu ahi, hiteng chule napan diu ahi ati ahi, Pathen loupi hen lang. Tunin jong hin kavet na ahile, igamsung uva Pathen thu hettohsa ipan thei nau hi, hoiya kona hung pang ham itia ahile, hilai mun ho Pathen in na eiho koma angailutna na eitohpi ho jouse ho hi hung kisuto, hung kisuto a eiho dinga hi loupina tah hung potdoh ahi ti ahi. Atahbeh in veuvin tuni hin baptize kibol, tuija kibol hitalouvin tunin Christa amatah in Lhagao Theng a baptize abolna nikho chu ahung lhung tan ahi. Hilai a hin bung 2 a sunna hin Pentecost ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat a umkhom ahiuve. Koiho hi abonchauva mun khat a um ham ti hi anoi lama chu ivet na ahile, lungdon um mama jing thilsoh khat hiche ni chun ana soi in ahi. Meikong bangin lei ahung kila in, akikhen jal in aluchung cheh uva achung in ahi. Chuchu ipi vetsah ham itile, tuni hin nakideimo vangin Pathen lunglhaina nahi ti pa hi. Hilai muna hi seidoh nom khat um ahije. Lhagao vin aseidoh bang bang a chun amahon pao chom, pao chom athouvin ati ahi. Khat in jong ahet thei ding, nga khat pao a kisei hi dehlou, amavang thu kisei khat chu miho jousen ama pao sena akijah theinau, hilai hi lungdon umdan chu. Veuvin thu kisei hi, ibonchauva Galilee gam a mi ihiu hilou ham. Chule, iyatile, amitakim in ipenna set pao a ijah thei u ham, ati uve. Hiche laiya mi kikhom ho chu koi hiuvam itile eiho hilang Parthia mi ahiuve, khatna. Parthia mi ahiuve ti ahi. Thu kisei pa chu Parthia mi pao a kisei hilou mai ding ahi. Apao a chu kisei ahin ama chun Parthia mi pa chun Parthia pao a aja hitante ti ahi. Media mite ho, nina, thumna Elam mite ho ihiuvin, alina Mesopotamia gam mi ho ihiuvin, ngana Juda mi ihiuvin, gupna Cappadocia gam a cheng, sagina a Pontus gam a cheng, Asia gam a cheng, hitin Phrygia gam a cheng, Pamphylia gam a cheng, Egypt gam a cheng, Cyrene mite ho ihiuvin, Libya gam a cheng ihiuvin, Rome a kona jong hung ihiuvin, hijat pi hi pao khat a thu kisei chu eihon, ipi ati ahile, eiho pao chena ijah thei u ham, ti hi aboi tauvin ahi sopite ho. Tuni hi kangaito ahile, eiho hin khonung sangpeh ahi. Pentecost, Lhagao Theng hung lhun hi, iman u hi, eiho hi Lhagao Theng tahtah joulou ahi de o, ti hi, khatvei vei le gel thei tah um ahi. Kihot joulou hi chu la. Amaho vang chu kihot jou ahi chu. Phul jeng hi diu ahi. Alung u donna pentah chu chu hi ding ahi. Ijeh a chu, Pathen thilbolna loupi tah hi o, thakhat a i um u hi hin. Ipi tile hita chu um ta da, um thei ham. Ipi tile hita chu umdoh thei ham. Kidang asauvin ahi atiu chu amaho hin. Kidang asauvin, iti dan ahi dem ti hi khat le khat akidong uvin ahi ati ta. Abana chu ve temin, hiche thu chu. Hiche pettah hin abang khat chun amaho hi ahin ti ta ahi. Vannoi hi kave na ahile khatvei khatvei le Lhagao Theng hung pullhah teng jong hile o, Satan natoh ho hi ahung vahlut nom hite ti hi mudoh thei tah ba ahi na hi. Hia chu ipi ahin sei tauve tia ahile. Chujou phat na chu, hilai a miho chun ipi ahin sei tauve, hiti ho hi lengpi twikham ahi bou ahi, ahin ti tai. Lengpi twikham ahi ta, lhagao natoh ho hung kipohdoh la ja jong, chu ive na le hoilai gamkai lah a ahi ta de o, Pathen natohna ho lah a chu, Satan natoh chu hung lenglut bai jot hi ding dan ahin. Amaho khu ve tem uvin, hiti ho khu lengpi twi thah kham ahi uva khu, ahi ti tauvin ahi. Hiche chu Peter anom tapon ahi sopite ho. Ahin Peter 11 ho lah chun adingdoh tan, Jerusalem a cheng ho, nangho nabonchauvin hiche heuvin lang hiuvin. Chule thu kisei lungna changin ngai tem uvin, ijeh inem itia ahile, nangho ngaito bang banga lengpi twikham ahipouve, ati ta. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun ibonchakei uva hi tunia hi Pakai Christa a lhagao a chu John Baptist in tunia hi keiman nalung atah jeh ahi, twija baptize kabol ahi bouvin. Ni nunung ni teng le, ahilou le phat hung lhun phat teng le, Joel themgao koma ana seisa jong ana hitai. Hiche ho jouse hi hung lhung teng le ve teuvin, aman lhagao le twija baptize ahin chan ding ahi ti pa chu ahung lhun thu chu ahin sei ta ahi. Jerusalem a cheng nangho nabonchauvin hitiho hi nalungchang un ngai teuvin, ijeh inem itile hitiho hi nangho ngaito banga lengpi twikham ahipouvin ahi. Amavang hiche hi Joel themgaovin aseisa chu ahung lhung ahitai. Pathen in nunung ni ahilou le, hiti phat don hile, lhagao mihem a hi abuhlha ding ahi ati chu, tuni hi ahitai, ahin ti tan ahi. Hijeh chun Pathen loupina chu nasatah in agam a, amun a chun ahung lhung tan, Pathen loupina chu ahung kithangdoh, ahung kitangdoh tan, na hin tong thei tan ahile ven, ve teuvin. Pathen geltohsa le het masa bangin pedoh a hung um tan ahile ven. Amaho koma chun thil jat chom a, thil loupi tah khat ahung lhon tan, hiche ni mama chun veuvin, chutah chun athu jom a, Pathen thu hin hethei dinga, mihem gam chom chom, gam chom chom, ajo a gam ijat isei u hita, gam 10 lam hilou ham isei ho. Amaho kom, amaho kom sen, amaho pao a hung kisei phat in amaho hi lungthim pumpin hung kigeldoh tauvin, chuteng le amaho koma lhagaovin thu ahin sei phat in, hiche ho sese chu amaho Pathen thu ahin jop tauvin ahile, hiche ni sesen Peter in Pathen thu, lhagao thu ahin sei a, kipana thupha hijat ahin seidoh phat in, mihem 3000 jen chu Pakai Pathen a dingin akipedoh tauvin ahi, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu amaho hiche ni a hung kikhom ho, gam chom gam chom a kona hung kipo, hung kikhom ho, Mesopotamia mite hihen lang, Elam mite ho hihen lang, ahile Pontus gam a ho hijongleu, gam chom gam chom a hung kithedoh, hung pondoh ho chu, amaho gam chet chu ahin kijot uva, akholam chen u ahin kijot uva. Ahile, tahsan nan, Christa tahsan nan, tahsan a huhhing channa thei ding lampi kisei chu, amaho koma thu ahung lhungin, agamlang chen uvin ahin pouvin le, Jesu nungjui tua eihon Christian itiu hi tamtah in ahung pung tai, ti ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tuni hin Christian ihiu hi, Christian convert eibol u ham? Ahilouleh houbung kiti hi kon asemdoh ham ti hi phatah in ngaito le, Christa hi, Pathen loupi hen lang. Christan asemdoh houbung chu tuni hin eiho koma jong alhungin, midang koma jong ahung lhungin, hiche tahsan nan ahung lhungin ahi. Pathen loupina hung kisemdoh ho hi ve nai le, mihem chu, hiche phat masang jep cha khat a chu, Juda khel a dinga seijui jat ham khat lhen, khat lhen be ding ati lai uva chu, Pathen thu ngaiya kikhom ho chu i ve nai le, na lekhabu chu ve le chun, Peter adingdoh in mipi koma asei lai a chun, mihem 120 bou ahiuve atin, ahivangin, bung 2 ahung galkai a, Pentecost a Pathen in alhagao mihem ho lah a ahin buhlha chu, 3000 jen Pathen in ahet uva, Pathen a kilhailha thei ho. Ahilouva le, hiche lai pettah chu, Pathen thu chu ajop thei a, chuteng le athu a baptize chang thei chu mihem chu 3000 jen hung gal, hung hithei ahitai, ti pa chu ve nai le. Thupi tah a, ahilouleh gangtah a hi, Pathen thu hi machal a hung kaldoh sun thei pa hi, i ve nai le, Pathen mi lungsetna ahi, ti chu, tunia hi, chomcha i seinom u ahi jeng. Lha tin jongle, Pathen hi iti i jui uva, chuteng le ipi lampang a hi Pathen hi i jui diu ham ti hi kihoulim kit le ka nom in ahi. Tunin hichan chun Pathen thu i seinau ngau hitin. Pathen in tunia hi eiho kom jouse a jong, hiche phat lai a, amite ho koma Lhagao Theng abuhlhah bangin, tuna hung kikhom ho jouse chunga Pathen in Lhagao Theng eibuhlhah peh u hen lang, aloupina phongdoh thei dingin Pathen in athu i seidoh ho ibon cheh kei uva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Ka kipah e.